Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík, 7 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arkan céc ói zargói, Arkan furai zargói, Arkanor hálot din bodin háraf. Manúice aijjó tháñi siri siri tani tani roiyé. Háwar bilottí 10 zon loi zargói, 20 zon loi zargói. Bekkún eriyar manúic no, oinno farar manúic ó asé. Fúniyóre perecani gorón, yián ham né, solution né? Fúniyóre perecani gorón, yián ki faida bonti, náki karwai gorón faida? 10 bosóijja, 11 bosóijja fuain uddá loi zongói, abbar kiccú eri don, abbar kiccú loi zon. Yiánor uore tuáñra sinta gorór, honó action reaction kessú nái. Yián añárar komzuri. Yián añárar komzuri. Honó karwai añára gorí no faridde étalla. Guñça koum thíyaiyé. Kissú maincé gorér en hoór, híinor honó báf dahái no zaile koume biccác no za goródde yián. Hoóñtte goríba, hon bosór goríba, hoto bosór baade goríba. Koume híinore biccác no za. Kiyólla, yar age boñr háite, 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 hoto dóilla nam loiyóre boñr der diyé, hétalla biccác no za de. Mondur mazé háliya furu tin sair dinor mazé military Rohingya koumoré hoór, hoóde, tuáñra to óile uáñra, no óile uáñra, bonduk dóro, training do. Tuáñrare añára kaáth taáth wagaira wagaira beggún diyum. Hotá yián hoóiyoré cót tin cóttanik fuain kessú, yíñot mazé kessú cót tin cót fuain de asé, tarár fóti bijjé. Dui sair fañs cót fuain tarár fóti bijjé. Training der. Yián 20 bosór age diya foitto diccí yián, aijja 15 gurat guaccíra doot diya. Luça tuwódde. Gorá foitto diya 20 bosór age. Aijja zettót akéri thaim hóraf ói giyói, yó uitará hoór bóli tuáñra. Dháke uggúa, ehón kissú añárar uggúa part, 20 part ottú ek part ham goríbolla giyé en hoór. Ar gíne manúic besa kina gorér, añára funir haré hone hoçé beicce. Kintu ítara telifón mariyóre hoór, añáráre Bangla thiañ 2 lak thiañr dóre beicce Mogor eçé. Bangla thiañ 2 lak thiañr dóre Mogor eçé beicce, Moge añáráre hoódde, añára zeén hoiyé en fúni baade añára tuáñrar maincótti tuáñráre 2 lak thiañr dóre kini loiyí de. Manúic besa kina gorédde kemottí uggúa paáte. Ki hoódde? Añára tuáñrattú 2 lak thiañr dóre manúic ín besa kina goríyoré loiyí de, thiañ 2 lak thiañ diyoré toré kini loiyí de. Añára zeén hoiyé en fúnibi de, abas nái. Endilla uggúa paát uiththé. Beci manúic beicce. Úda 2 lakkó, 2 lakkó thiañ loiyóre bazi. Lú mare. Ínte kissú fuain basi aiccé zará, hítara. Ar kissú fuain mori giyói de hítarar honó lis no aiyé, kissú basi aiccé de hítara hoódde. Hone hotókkonot hoddúrot dóijje, híba hon fath. Hon kemot hoddúrotti ítararé dóri bañdí, fargarai di, Mogoré gosái di, Moge asúma loi zai, héçe saádde beggín Mog añára zeén hoiyé en fúni bade tuáñraré añára kini loiyí de. Ó Allah, Allar gozzob ken tarár uore no foré, e koum hínor uore. Toi étella híntu yó kissú data, zaráre beiccé, híntu kissú manúic basi aiccé, Mogoré beiccé de híntu dura durir mazé hítara. Ehón kissú hotábattára der, hone beiccé, hone loiyé, hone loigiyé. Toi militariye ehón kissú manúicoré loizar. Militari ehón kissú maincóre loizar, ham gorér, ínor fóti táko, homaz kom, demak óile bodolibó bekkínolla. Faida óibo. Allah bekkínore toufik.